Svínafellsjökull er Tíbet Íslands, þó hann sé reyndar svartur eins og nóttin núna eftir gosið í Grímsvötnum. Hérna fyrir aftan mig var smíða Tíbetskt hof sem var notað í bíómyndinni Batman Begins sem var tekin á þessu svæði. Þegar Christian Bale kom til landsins, sagði hann það er fjandi kalt hérna, blessaði kúturinn. Hvað getum við lært af því? Ekki fara í Batman-galla upp á jökul. Meira Ísland á stærsta 3G-neti frá því Batman hitti leðurblökuna. Meira Ísland með símanum.